Halo guys, balik lagi di channel YouTube Widi Music File. Dan di edisi kali ini, gue akan mencoba mereview album The Hangover Decade dari Superman Is Dead. Tapi sebelum kita lanjut lebih jauh lagi, bagi kalian yang belum subscribe channel ini, gue harap kalian subscribe channel ini dulu ya guys, agar channel ini bisa terus berkembang ke depannya. Oke? A few moments later. Oke guys, jadi album The Hangover Decade ini merupakan album studio kedua dari Superman Is Dead ya guys. Album ini dirilis pada tahun 2004 melalui label Sony Music Indonesia. Album ini diproduseri oleh Pak Ian Yohana dari Sony Music Indonesia dan dimixing oleh Yoni. Album ini berisikan 14 lagu ya guys, dengan 3 lagu dijadikan single utama. Di antaranya Muka Tebal, Rock and Roll Band, dan Disposable Eyes. Oke guys, langsung aja ya kita buka isinya seperti apa. Jadi seperti ini guys bentuk kasetnya. Produksi tahun 2004 Sony Music Entertainment. Dan di casing kasetnya juga ada judul-judul lagunya ya guys. Dan di atasnya juga tertulis Superman Is Dead, The Hangover Decade. Dan ini cover albumnya ya guys. Cover depannya sepertinya menampilkan ini ya guys, Bobby Cool. Dan di belakangnya juga ada daftar-daftar lagunya. Di side pertama ada 7 lagu. Di side kedua juga ada 7 lagu. Jadi total ada 14 lagu ya guys. Dan ini bagian sleeve cover ya guys. Di sini ada ucapan terima kasih ya guys atas setiap personil Superman Is Dead. Dan di bagian bawah sini ada kreditnya. Dan di bagian sini ada ucapan cheers dan beers untuk band, nama-nama band ya guys, dari dalam negeri maupun dari luar negeri. Dan di dalamnya juga ada lirik-lirik lagunya ya guys. Jadi di album ini kebanyakan liriknya menggunakan bahasa Inggris ya guys. Hanya ada 2 lagu yang liriknya menggunakan bahasa Indonesia, yaitu lagu yang berjudul Hanya Hari Ini dan Muka Tebal. Oke guys, jadi album ini berisikan 14 lagu ya guys, dengan 3 lagu dijadikan single utama. Di single yang pertama itu ada lagu yang berjudul Muka Tebal, dan ada video klipnya juga ya guys. Terus di single keduanya ada lagu yang berjudul Rock and Roll Band, dan ada video klipnya juga ya guys. Ini juga salah satu lagu favorit gue nih guys di album ini. Terus di single ketiganya ada lagu yang berjudul Disposable Eyes, dan ada video klipnya juga ya guys. Lagu ini juga salah satu lagu kesukaan gue guys di album ini. Oke guys, jadi selain ketiga single lagu tersebut, masih banyak lagu-lagu yang enak untuk didengar di album ini ya guys. Di antaranya itu lagu yang berjudul Hanya Hari Ini, The Hangover Decade, yang menjadi lagu pembuka di album ini ya guys. Kalimat The Hangover Decade juga dijadikan judul album ini ya guys. Terus ada lagu Kings, Queen, and Poison. Lagu ini irama musiknya mengingatkan akan musik-musik seperti Social Distortion ya guys. Terus ada lagu Falling Down, salah satu lagu favorit gue juga nih guys di album ini. Di lagu ini juga menampilkan Melanie Subono sebagai guest vokal ya guys. Terus di album ini juga menampilkan 3 lagu yang diambil dari
EP atau mini album Bad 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 ya guys, yang di album ini direkam ulang kembali. Dan ketiga lagu tersebut diantaranya adalah Long Way to the Bar, Bad Bad Bad, dan Beyond This Honesty. Oke guys, sekian dulu ya edisi review kali ini. Kurang lebih review yang gue sampaikan tolong dimaafkan ya guys. Dan menurut kalian album The Hangover Decade dari Superman Is Dead ini dari 1-10 kalian beri nilai berapa guys? Coba kalian tulis di kolom komentar ya guys. Dan jangan lupa di like dan di subscribe. Oke guys, see you on the next video. Dah.